Хатыһа үүммүт хатыҥ мастар күндү таас күүстүрэ кыһааннара күлүмүрдүү сырдыыта. Муус киллүгэһэ кини көрөр художник хараҕынан көрөр. Соторутааҕыта мин халаттабынан көмүскээбит Лидия Романова диэн филологическай наука кандидата ол Күндэ поэзиятын ырытарыгар бачча-бачча ахсааннаах өҥү, бачча-бачча ахсааннаах тыаһы-ууһу, бачча-бачча бул ахсааннаах сыты-сымары көрдөрө тэҥнээһиннээх лабырҕаччы ааҕан баран, оччотооҕу бэйэттэртэн саамай ордуктара, үчүгэйдэрэ ол эбит диэн түмүгү оҥорбута. Ол кини киллэрбит эбит. Урут буола саха үгэһэр туой кыһын кэллэ даҕаны дьэ бу кыһалҕа бөҕө, ыарыы-сүтүү бөҕө үгэс быһыытынан норуот ырыатыгар барытыгар ол туохтанар. Тоһуттар тымныытын тойук номох гыныаҕыҥ диир. Хаар кым туохтарын кымнарын. Дьэс кыһыл кыһыл уотунан кылабачыһа оонньуу сылдьаллар. Хadi баҕар ханныра баар уонна мин наһаа баҕарар этим. Бик килингивистер ханныра көстөн аһалгырын булбут киһи диэн. Ну кайан булбатым. Это дело времени. Бииргэ үлэлээбит буолла. Бииргэ үлэлээбит курдук Ол гына баран хайысхалара Билин оҥородуом баллаҕына Эдэр Каарыскай тылдьытыгар сыһырыллан хаалар, улахан экономическай баран хаалар. Аны туран ол ол дөрдөнө бу дьоннор олох чугаһаабыттара. Биирдэрэ балаһахыгы транскрипцияны буквары этугу алфавиты диэрэ. Ол ити саҕалаабыттара диэтим. Аны туран саха чисто биһиги лингвистери чисто бары саха хоһоонун хоһоонунан искусствотын дакаастааһыҥҥа, хоһоону уруутун кэрэтин дакаастааһыҥҥа бары үлэлэрдээх. Кулаковскайга баар саха хоһоонун тутулун туһунан Ойуунускайга баар. Уһуллан хаалбыта. Ол «Саха саҥата» диэн журнал баара суоҕа хэттэ нүөмэрэ тахсыбыта. Чэ, сайдыбыта диэн улахан суох. Листовкалар эҥин эбиттэрэ буолуо. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына полиграфическай база ол иннинэ олохтоно илигэ, алфавиты буоллаҕына бу ким Семен Андреевич Новгородов аһаҥа оҥоро сылдьар этэ. Кини алфавитынан оҥорбут буквара 1917 сыллааҕа тахсыбыта, ааҕар кинигэтэ 1922 сыллааҕыта тахсыбыта. Киһи сөҕө саныыр, кини тоҕус саастааҕар оскуолаҕа киирэр уонна сүрдээх түргэнник нууччалыы ааҕарга суруйарга үөрэнэр уонна үөрэнэр хайына Кутанаҕа тиийэр, онно бииргэ оонньуур оҕолоро буоллаҕына хайын хайын эрэ кэлэр этэ, ол Чаастан тутуохтаах. Икки чаастаах, холобур, күндэ олоҕо диэн уонна күндэ суруйааччы, поэт, драматург диэн. Бу реферат буолана ис хоһооно наһаа баай уонна бу уол Иннокентьев Ганя туран көрдөрөр Иннокентьев Ганя наһаа диэн библиотекаһычча, постоянно биһи ааҕааччыбыт кини туох баар мероприятие барытыттан туоҕу барытын толорон бу онно сочинение күндэ уонна печатьте сочинениелаах. Онно биһи бэлиэтэхпин баҕарабын уонна бу Ганяҕа өссө элбэх ситиһиилээх ситиһиилээхтик бу күөллэрин Ол курдук бу иккис миэстэни ылбыт үөрэнээччи Кордова Элеонора рефератын билиэхпин баҕарабын. Кини эмиэ бу баай хоһоонноох бу рефератын баҕарыа өссө даҕаны кэлэн библиотекатыкка турарыгар уонна элбэхтик Уонна бу Спиров Юраны биһиги тохтохтун баар билиэхпин баҕарабын. Спиров Юра эмиэ постоянно читательбит уонна бу хас биирдии үлэлэрэ ханнык баҕар үлэ буолун кини үлэтин бу бириискэ түбэһэр. Хаһыаты кытта холбоһоммут бу күндэ сүүс сааһыгар аналлаах викторина ыыппыппыт. Ол түмүгүнэн бу икки группанан хайытан таһаарбыппыт. Улахан дьоҥҥо кытта оҕолорго. Ол быһыытынан бу олох ыалай папка дьыала тэрилиннэ. Викторина түмүгүнэн. Аны бастакы улахан дьоҥҥо бастакы миэстэни бу биһиги кырдьаҕас ааҕааччыбыт, активнай ааҕааччыбыт Семен Максимов Филиппов ылбыта. Бу кини үлэтэ быһыдьар. Бу кини буоллаҕына наһаа үчүгэйдик оформляйтаабыт. Туох баар баар боппуруоһугар барытыгар сөпкө эппиэттээбит. Бэйэтин почерынан суруйбут. Уонна бу биһиги специально бу ким хайдах суруйбутунан история хаалын диэн маннык папкалаах. Бастакы миэстэни эппитим курдук Семен Максимович. ылла Филиппов. Кини буоллаҕына барыта 106 баал ылла. Иккис миэстэни Яковлева Александра Алексеевна Тойбохой оҕо дьиэтин психолога 42 баал ылла. Үһүс миэстэни Мохначевская Зинаида Семеновна Сунтаар санэпидстанциятын үлэһитэ 101 баал ылла. Оҕолорго бастакы миэстэни Данилова Таня онус кылаас үөрэнээччитэ Куокуну оскуолатын үөрэнээччитэ 99 баал ылла. Иванова Туяра ученица алтыс кылаас үөрэнээччитэ Арыылаах оскуолата 83 баал ылла. Абакумова Тамара онус кылаас үөрэнээччитэ эмиэ Арыылаах оскуолата 83 баал ылан итинник алта миэстэлээх бириистэр бэлэмнээтибит. Миэстэҕэ бу кыаннай кинигэ округке уонна бу типа начальник уонна бу бастакы киһиэхэ Суруйааччы, поэт, драматург, учуонай Иванов Күндэ 100 сааһын көрсө ыытыллыбыт литературнай викторина активнайдык кыттыбытын иһин улуус киин библиотеката уонна ааҕааччылара дириҥ махталларын тиэрдиллэр. Инникитин да билиигэ-көрүүгэ тардыһыы намтаабатын, саха литературатыгар тапталын өссө күүһүрдүн диэн алҕаан туран бу бастакы миэстэлээх киһитэ үөрэ-көтө Молодец. Иккис миэстэни Александра Александра Алексеевна. Тойбохой учутал. Ида Семеновна олох литератураттан атын эйгэҕэ үлэлиир, кини санэпидстанцияҕа үлэлиир. Медик. Тиийэн кэллэ, Утуйа Иванова таһаастара. Ас күстээх. Арыылаах кинигэ баар диэхэ. Хонуну иһиттибит буолбат да табаарыстар, учууталлар, ааҕааччылар. Күндү ыалдьыттарбыт күндэ туһунан истибэтэҕи биһиги билбэтэхпитин даҕаны онуну элбэҕи кэпсиэхтэрэ эбит кэпсээтилэр. Николай Николаевич биһи эрэ даҕаныбыт инникэттэн дьөссө даҕаны такини үлэтэ далааһына киэҥ. Саха уруйааччыларын элбэхтэринэн дьарыгырар. Ол иһин ити күнтэннэн кини күндэни саҥа көрүүгэ кэлэрин эрэриттэн биһи үөрэбит. Кини үөрэнээччилэригэр аспираннарыгар ити курдук эмиэ хайысха биэрэн бу биһи күндэбитигэр саҥалыы сыһыаны, сыанабылы хаалааһын төрүттэммит диэн биһирэнэбит. Онон киниэхэ айар үлэтигэр өссө үчүгэй ситиһиилэри баҕарыахха диэммин. Бунтартан суруйар оҕо кандидатскайы биэрэбит. Ити курдук аны Новгородов, Пекарский Новгородова кини Новгородов сиэнэ билэргит эбитэ дуу? Бу киһи эбэтэ, бу киһи эбэтэ Новгородо кытта бигэ төрөөт. Онон ол да иһин Сэмэн ааттаммыт уонна ити Андреевич даҕаны түктүбүт. Онон ити дэкэлэхэ эмиэ барыбытыгар Николай Николай Николаевичка уонна